Yeah, we're at the Peterhof, in the palace. Got the Mormon guys ready. Yeah, it's a video, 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 video. Yeah, one. Going in. These guys are just going. Hey. These guys are just going. These guys are going into. Just going into. Just going to unload the stuff. While we wait out here. Yeah, okay. This is Ben we're talking about. Going to unload. He's in the car. Wherever it is. It's you. Peka mea. ʻOmai pē te kupu mai pā Selusalema. Good morning, Tonga. Talitali lelei kimoutolu he pongipongi ni, ki he ʻave hala e siasi ki Palasi. Pea te mamata mo meʻa mai ki he ʻaofanganga foki kakai tokolahi ko eni ʻoku nau luluku mai ki he taumuʻa Palasi ko eni ke ʻave e hala siasi. ʻOku sio mai mo mamata mai pē ki he kau taki ē. ʻI heni kōmiti, kae ʻumaʻā foki mo e matāpule he tuʻi ko Vakalahi. ʻA ia ko Vakalahi te lava ʻi he hala ʻo ʻave e hala siasi. He fakapita atu, mo e Samuel, mo e Uafu, ʻa Vinci, ko ia ko e palesiteni ia ʻo e kōmiti. Ko e foki sea kōmiti, ko e sea, ʻa ia ko Folau. Ko e foki ko Seli Fangai, ʻa ia ko e taha eni ko e palesiteni. Ko e misiona. Kau sisitā, kau sisitā, ko e kuaea, Senituli, ʻoku nau ʻi heni ke nau ō ʻo fakahoko e polokalama ko eni. Tokolahi ʻaupito e Tonga ni, tokolahi ʻaupito e kāingalotu, nau ō mai ke poupou e polokalama ko eni. Pea ko e meʻa fakafiefia ia ko e hā ʻoku nau ʻi heni, ko e hā ke fakahoko atu e polokalama ko eni. ʻUmaʻā foki ʻa Palamoimoi, ʻumaʻā ko e fetokoni, kae ʻumaʻā foki e fakahoko e polokalama ko eni, ngā ke live atu ai e polokalama Senituli Misiona Tonga taʻu 100. Meʻa ʻi he pehē, mau talitali pē eni ke lava ke fakatā mai sōtia, ke lava ke mau lava loto ke fakahoko e ouau. Polokalama ko eni Senituli taʻu 100. ʻA ia ko kuo nau tui taimi. Ngā ka nau ʻi heni fakatā ke lava ke nau hanga ʻo kātoangaʻi ʻa e fakafiefia ʻo e polokalama ko eni Senituli Misiona Tonga. Ni ko ē mei muli, ko e fakatā pē kuo mou mamata mai ki he polokalama ko eni. Naʻa mau kamata pē mei he Tokonaki, mei he ngāue ʻofa. Fai saite Sāpate. Pea ko eni naʻe lava e polokalama ʻaneafi, ko e tatala e ngaahi fakamanatu ʻo e ʻuluaki fuofua kamata e failotu, e lotu ʻa e Siasi Tonga ni ʻi Kilatali, Lakamotonga. Pea ko eni, ʻaho ni, mau ʻi heni ke fakahoko ʻa e polokalama ko eni, ʻa e polokalama nounou eni ʻa e Siasi. Ko hono ʻave ʻo e hala ʻa e Siasi ki Palasi. ʻA ia foki e niʻihi ngaahi siteiki ʻoku nau Longolongo ʻi Fuena. ʻOsi ni ʻalangi foki ʻe au ne tokangaʻi ko ē ʻa e security. Mau foki ke malu ko ē kakai. Fakatapu ʻi kona kapau te mou hū ki loto, pea mou ʻunu mai kātaki fakamolemole. Ke taha pē ʻetau maʻu ke meʻa ko ē ke tala atu fekauʻaki mo Palasi. ʻOku kātaki fakamolemole pē. Kapau ʻa e kau pālangi ena, kau Tonga ko ena ʻoku ena fakahoko atu ki ai ke ʻunu mai. Kātaki fakamolemole. Sai, ʻuluaki meʻa. Fakatapu eni ki he 70. Pehē ki he Palesiteni Misiona, kapau ʻoku kei ʻi heni. Kau Palesiteni, kau Pīsope. Fakatapu eni kimoutolu. Ko e meʻa ʻuluaki, ko e lao ko eni ko Palasi. Kimuʻa, pea mou toki hū ko ē ki Palasi, telia naʻa tau tō kehekehe mo e kau leʻo. Hano taki mai ko ē ki tuʻa ni ha faʻahinga meʻa ʻe tala heni pea ke fai loto. ʻUluaki meʻa, ko e ʻulu, houʻeiki fafine. Kapau tukuange ho ʻulu, kātaki fakamolemole, faʻufaʻu ho ʻulu. Tuku kehe pē kinautolu houʻeiki fafine ʻoku kiʻi nounou ange honau ʻulu. Ua, ko e mati sioʻata. Kapau ke mati sioʻata, tuku kehe pē ʻa kinautolu ʻoku nau ngāueʻaki matavaivai. Mata sioʻata laʻā, mata sioʻata teuteu, toʻo ʻaupito pē meia koe, kapau ko e ke tui ho fofonga, ke tui ho ʻulu, toʻo. Ua ia. Tolu, ko e sei. Ka fakatokangaʻi ange ko e sei ʻoku tapu pē mo ia ʻi loto. Mo e meʻa ko eni fakahoko atu, ka fakatokangaʻi ko e sōtia leʻo ʻi loto ke fai meʻa ko eni, pea ʻoua te ke loto mamahi ʻe taki mai ko ē ki tuʻa ni. Hoko ki ai, ko e kato. Ko e kato, ʻoku ʻikai ke ʻi ai e kato ha efe ia ko e kātaki fakamolemole. Ko e kato te ke takitaki pē ʻi lalo. Meʻa fekauʻaki mo e kato. Hoko, ko e faitā, ko e meʻa eni fakamamafa lahi taha mai. ʻOku ʻikai pē ngofua ha faitā ia ke fai loto ʻi Palasi hē. Tatau pē ha faʻahinga meʻa faitā, telefoni, ʻoua naʻa ke pehē te ke moʻua hake ho telefoni ʻo faitā ʻe taʻe fakatokangaʻi koe ʻi loto hē. Ko e ʻuhinga naʻa tau tō kehekehe ʻa e ʻū meʻa ko eni ʻoku ou tala atu. ʻUhinga ke tau taha pē ki ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻamou longaʻi fānau ʻoku mou lava meʻa mai mo ia ke meʻa ko eni ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa pē. Ka ʻoku fiemaʻu pē mo nautolu ke nau kiʻi haʻihaʻi mai pē hanau kiʻi taʻovala, pe ko ha kiʻi sisi pē kapau ʻoku ʻikai ha taʻovala. Kapau ʻoku ʻi ai ha longaʻi fānau te nau kau mo nautolu ʻe hū mai ki loto. Ko e ʻū meʻa pē ʻoku fai ko ē ke tokanga, ʻoku toenga ko eni pē ʻū meʻa kehe. Ka ko e meʻa ʻoku fakamamafa lahi taha mai ko e faitā. ʻA ia ko ena ʻoku lolotonga lahi ʻene ʻasi hake ki ʻolunga he taimi ni. Ko e meʻa ʻoku tapu ko ē he taimi ni. Ko e fakamamafa pē ke mou tokanga ki ai. Pea ʻoatu e kole fakamolemole kia moutolu. Kapau ʻe taki mai ko ē ha leʻo mei loto ki tuʻa, pea ʻoua te mou toe loto mamahi, he tau ʻosi femahinoʻaki pē ʻi tuʻa ni. Meʻa taha ko e fakamalu. ʻOua naʻa faifai ange pea te ke fakamalu ʻi loto hē. Ko ʻene ʻasi ange pē hoʻo kiʻi fakamalu ke fakamalu mai pē mo e tuʻa ni ʻo tuʻu heni ua. ʻA ia pē ke tau taha ki ai, tau femahinoʻaki, tau faifai, tau tō kehekehe ʻi loto hē, ha faʻahinga tuʻutuʻuni ʻe tala atu kia kimoutolu. Ka ko hono fakakātoa, maʻu ʻofa lahi kia kimoutolu, ngaahi tuʻutuʻuni pē ʻoku fakahoko atu. Ko e toe kuata, tau hū ki loto, ko e foʻi keiti pē taha te tau ngāueʻaki. Moutolu ko ena ko kei tukutuku ange mai ʻulu, kātaki fakamolemole. ʻAi pē ha foʻi huka mo e meʻa pineʻi ange ki ʻolunga, koloa pē ke ʻosi e polokalama, tukutuku ange mai ki tuʻa ni. Mālō ʻaupito. Maybe you can just stand back one. I think that's good. I should give you one. Yeah. Just like, so you know everything we're gonna Kole atu pē. He taimi ko ē te tau lava ai ki loto ko ʻene lava pē 70 pea mo e kau taki pea hoko mai ai e hiva. Ka ko e toenga leva pea tau toki fakafonu e toenga, ʻe ʻikai ke fakaʻaongaʻi e hiva. Fakamolemole pē ke faingofua ki he hiva ʻenau maʻu, pea tau toki nofonofo ai. ʻIo. Kole atu kau palesiteni siteiki mo e kau palesiteni misiona mālōlō, ʻo kātaki mai ʻo feʻao ki he Pilimisi pea mo e 70. Palesiteni siteiki mo e kau palesiteni misiona mālōlō, mou kātaki mai. Yeah, they're right here. That's right. Right up here. Toki ʻaho kiʻi interview ʻosi ko ē. Where's the tomato? She went behind. Hoko mai kau faifekau ʻe tuʻa e hiva, fakamolemole. Tau mamata mai ko e kuaea senituli ʻe 100. Lau ke nau ʻalu ʻo fai fatongia ʻi loto ʻi loto palasi. Mamata pē kau. Kau kau ʻo pē ke kuaea. Tokolahi. Ko e tokotaha foki ne tataki e kuaea, ko e tokotaha ko eni ʻiloa ko eni. ʻA ia ko e tuʻu fatongia pē ia. Hiva ko ē he tāpanekale. ʻA ia ko e tokotaha ko eni ko Lika. Pea ʻoku mau fiefia ko e hā ko eni heni ke ne hanga ʻo tataki. Mo ne hanga ʻo tataki ʻa e hiva ko eni. ʻA e hiva ko eni ʻoku. Pea ʻi he houa pē ki he toko 300 tupu. ʻA ia ko e tātānaki. Kau hiva mei he ngaahi siteiki kehekehe. ʻO faʻufaʻu ai pē ki he ngaahi siteiki. Tama tēnā, ko e tama ia mei motu. Ko e mamaʻo. Okay, I know. ʻOku ou fiefia ki he ngāue ke nau ō mai ke fakahoko fatongia ʻi he ʻaho ni. Tuku eni, muʻomuʻa pē kau taki lotu. ʻOsi ko ʻatā ne hanga taki, ʻave Mauhala. Ka foki ʻa Vala. Pea mo e mēmipa ʻAisake Kuafu, mo e toenga e kau palesiteni, mālōlō, ka mau taki. Sio he lotu kuaea. Toenga, hoko atu e toenga e kau lotu. Mālōlō, ka taki. Mei kona mo mata mai ko e fāmili. Mei he, ʻo kāinga. Tanga pē ko mau tune in mai ki he live stream ko eni. Senituli. ʻI he ngā ke mou sio mai ko mau ngaahi kāinga, fāmili, kau, ko e kau fakahisitōlia. Ke fakahokohoko pē ʻetau polokalama. ʻAi ʻo ngā. Hoko mai mo e kau taifale, kau taifakatau. Kau sisitā ai. Kau kutena, kau faifekau. Ko e hele ko ia, ko e hoko mai leva, hoko mai mei ai. Ko ʻenau tuʻa ʻa e lihi kangalotu. Nau mai mei muli, mei Tonga ni, mei motu. Ke hoko, ke hoko, hoko, ʻa e Senituli Misiona Tonga. Kau he kau kāpolo misinale, nau ō mai mei muli. ʻO ō mai ʻo ngāue ʻi Tonga ni. Tonga ni pē nau. Mei ko eni, ko nau kau pē he polokalama. ʻIo. ʻO ni pē he kātoa. Alo lava mai, ko e konga pē ʻi he kangalotu nau. Lava mai ke lava ko e polokalama. Ko e konga kangalotu ko eni, nau ō mai mei muli. Ko e fekauʻaki fiefia mo e polokalama Senituli Misiona Tonga. ʻI malimali mai pē. Ko ia. Te vave anu ē, ē? Sio māmuli. Mou mamata mai pē ko e tokolahi e kāinga nau lava mai ki he polokalama. Ko ʻene fakafiefia ē ke nau ke kau mai ka maʻu ke poupou mo hono fakafiefia e ʻaho. ʻE lelei e meʻa ka. Hello. Polokalama ai pē. ʻIo, polokalama ai pē. Ko e pē mo fakamatamata lelei. You might need a strap for that. You might, you know, I don't think you're allowed to wear that. Oh, you check with the guard. You check with the guard first whether they allow you or not. Okay. Samau. Ko tuki lalo, ko tuki lalo. Malihi me feia kata. All right, nice. Yeah, wait outside. Yeah, we can wait outside. I'm not going. Say hi to the camera. Hi. Hi, Megan. Happy to be here. Hello. ʻOlua hake. ʻOlua, tamai fakafofa. Ke mou ʻasi ki live stream ki muli. Masata. Pake tuʻu he ʻulu naʻa sōtia ʻapi koe. Mai, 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 live stream ki muli, ke mou sio mai. Atama. Ia, ne pō. ʻAsi ne pō ka ma. Mo mai ko ʻAmelika talitali mo Mānai. Ē? Ia. Ko e kiʻi senitā ko eni falemahaki. Ē. Hello. ʻIo, ʻikai ke hape ia he ʻū mā. Meʻa na mo mamaʻo mo te ʻikai ke mo pana. Ka tuku mo e sei mo e matia. ʻIo. ʻIo, ko e mo sio mai ai. Ke tau tō ki loto. ʻOua hape ka tō takitaki. Takitaki ka tō. Tāpuni mo te pāka. Tō. Are you gonna go in or are you gonna I'm gonna stay out. I'll stay out with the Te mohu, te mohu ki loto. ʻIo. Vaka mai, vaka mai na, mo tau mo. Everyone's in. You wanna continue? Ko eni, te ke hū, hū, te ke hū. Te ke hū. E tapulia, te mo hū. You wanna do some talking or? Hū, hū, e tapulia. It's okay. I'll stop the live stream. Oh, this is locked. Oh, it's locked. Oh, yeah. Man. Sorry. These people are late. Everyone's tired. Ē? Palani ko ē na meʻa kupa taʻofi. Oh, yeah, nice. As you can see. No, I know Dean. I don't know his son. Everyone's inside. Like 16 years ago, huh? Yes. Sorry, taumui. ʻIkai. Taumui. Yeah, that's all right. Yeah, we're live now. So just say hello to the people. Like, we're live streaming out there. Oh, wow. Yeah. Hey, how's it going, everybody? We're just privileged for us to be here. We're bodyguarding outside. Oh, wow. Mālie ko mautolu, ko mautolu pē tuʻa pē. Mau tōmui mai ka tuʻu mai ha taimi, ko mau ʻalu atu, ko pule ʻa loto he kau sōtia. Mau sio atu pē ki he polokalama pē mei tuʻa ni. Mahuʻinga pē ke fai ha tōmui ki langi, ko e sai pē tōmui. Ko e tōmui mahuʻinga ia. Mahuʻinga. There's still time. Everyone. Inside. Pule ko ē ke nau sōtia ai. Tonu ke nau hanga pē tuku ke nau ʻalu ai. Kapau ʻi he ne tui ke. They're sorting my camera. Go to the side. Olo, pehē, ʻatā lelei. Ē? Sio ko ia, suma ngai ke tama fahiva. Kia ai. Oh, they already finished. No, ia, ia. Ei. Fē ho taki, fē pule. Ei, ei, ei. Longo ki tata pē ki muʻa. Tata pē muʻa, sio pē meʻa ʻoku ʻi ofi. Yeah, just go on the side. Yeah. Yeah, yeah, just go first. You just go there and just Okay. Io, ko mo fe au. Tata pē ia ki ofi ange ke mo ki fanongo. You guys can listen if you guys wanna go closer over there and listen. Or just stay right here. Kau lady. I'm no wait for no more. Hey. Ria. Sorry. No. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. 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 Test, test, test. Testing, testing. Give a explanation about why we're here, and because he's the stake president, and Toʻonga Faifekau he was with, worship, and why is it important to come, you know, just the occasion today, you know? So introduce your wife and, Oh, okay. Tokotaha pē ia. Yeah. Oh my God. Okay. Mo ne la, kiʻi ʻai pē ke kapau meʻa te ʻai futu ʻo. It's live. It's live. So there's no second shoot. It's live now. Okay. When you're ready. Okay. Okay. Ofi pē pē. Sai ē? Okay. Mālō e lelei ʻi he pongipongi ni ʻoku mau ʻi heni Palasi ʻoku fakatūʻuta mai e kāingalotu kotoa pē ʻi Tonga ni, koeʻuhi ko e fuofua ʻaho eni ʻoku fai ai e ʻalu ʻa e siasi ki Palasi, ki hono fakatūʻuta ʻa e ngāue pea mo e meʻaʻofa ki he Tama Tuʻi. ʻOku mau ʻi heni pea mo e kāingalotu kotoa pē, pau. Now on. Okay. Kāinga mo e ngaahi kau faifekau mei he feituʻu kehekehe. Fiefia he faingamālie ko eni ke fakahoko atu e polokalama he ʻaho ni. Ka kimuʻa ia ko hoku hingoa ko Sister Mona Lisa Pass. Ko ʻeku lele mai ko e Palesiteni Misiona ko Pita Hopoate, ko Tuʻalau Lātū ʻi he 179, Pea fakaʻosi kia Pita Hopoate he 1981. Ka mau ʻi heni ko e ʻuhinga ko e fakatūʻuta ki he palasi ʻa e kau faifekau kotoa pē naʻa nau ʻi he senituli taʻu 100. Pea ʻoku mau fiefia ko eni he ʻoku mau tolo, mau ʻi tuʻa ni ko e ʻuhinga ko e kuo tāpuni e matapā ia. Kae kehe, ʻoku mau fiefia pē he tuʻu ʻi tuʻa ni ke mau kau atu he poupou ki loto. Ko e tuʻu ʻi te ʻaho meʻa ke, ka ʻoku mau maʻu ha fiefia lahi, ʻoku mau kau he lau ʻi he fakamanatu ko eni taʻu 100 e senituli ʻo e Misiona Tonga. Pea ʻoku tokolahi e niʻihi ʻo kimautolu heni, pea ʻoku mau fiefia lahi ke fakahā atu ʻemau ʻofa kia kimoutolu neongo pē ʻoku ʻikai ke mou ʻi heni, ka ʻoku mau fiefia he ʻoku mau kau mo kimoutolu ʻi he polokalama ko eni e senituli. Ko ia pē kiʻi fakamatala nounou, pea ʻofa lahi atu. Mālō. Thank you, Shelley. We're a bit late. Didn't make it. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Live. D, you're on live. Say hi to your mom. Say hi to your mom and dad. Live, live. Wait, live stream. Lea mai. Live stream, eh? Ke ke taimi toʻu ko ena ki he kasalio. Sai mo. Bye, goodbye. Tonga pē, ko Tonga ke ne fai. Tokosiʻi Tonga eni, ko e ke toe Fisi. Tonga. ʻIo. Yep. Just right here, not here, not here. Just so we can, yeah. Just give your name and your Mālō e lelei. My name is Riley Moffat, and I'm here on assignment with the Church History Department from the Pacific Church History Center in Temple View, New Zealand. I'm here to document church history sites throughout the kingdom. So I've been traveling around in Vavaʻu and here in Tonga to visit these sites, identify where they're at, take photos of them. The purpose of this is to create a database to preserve this information for future generations. We know that if we don't understand where we come from, we don't really know where we're going. So we want to make sure that the people, church members worldwide, and especially Tongans, will know some of these important historical sites like the one we dedicated out in Tatakamotonga yesterday. So that's our purpose, and we hope to get that database up and hosted in the museum by next year. So it's been great to be here and see the dedication of the people and hope that we can help preserve their history for them. Mālō ʻaupito. Is it your first time here in Tonga? Or? No. I used to work at Liahona. Oh. Oh. Thank you. So His Majesty's up on the porch? He's inside the, yeah. He's at the little door. You see it? Yeah. Where the soldier is, and the people sitting up here? Yeah, yeah. Manager. So Mikael's leading the choir again? Yeah, yeah. He's a kid. Yeah. Wow, he dancing. Hey, can you Yeah. Tala mai sisitā ki loto. Haʻu ki loto. Taha. Sio mai, sio mai, sio mai. Taha. Taha, ua, tolu, ē. Toe taha, taha, ua, tolu. ʻO toe ʻai lima, oi, oi. Ko e tau website e siasi, ʻo toe ʻai lima, fakaʻilonga meʻa. ʻO toe ʻai sai, ʻio, ʻo toe ʻai sai. Taha, ua, tolu. Kau fai interview. ʻAi, fai interview. Live, na tu live eni, ē? Okay. ʻOku live, fakamatala pē ko ē. Ē? ʻIo. Fakamatala pē ko ē. ʻAi mo toʻu, mo toʻu. Puke hē. ʻIkai ke puke hē. Puke hē. ʻO ko hoku hingoa ko Sisitā Kaumavae, mei Haʻalalo, Siteiki Haʻakame. Naʻa ku ngāue fekau he ʻia Palesiteni Moleni, taʻu 2004 ki he 2007. ʻOku ou fiefia ke u kau fakataha he kātoanga ʻa e senituli ko ia ʻa e Misiona Tonga ʻi he ʻaho ni. Mālō. Tavo. Haʻu, te o. ʻAu velo, haʻu. Tuʻai. Ko e muʻai. Ko e muʻu lea. Ko ia, ko e ʻuhinga naʻa ke haʻu ai. Hingoa, ko Tonga faifekau. ʻO, lea taimi ni. Ko e hingoa ko Nau Sisitā Paea, ʻoku ou haʻu mei Hasini, naʻa ku ngāue fekau he Misiona Tonga. Ko e palesiteni misiona ko Sisitā Tupou, ko Palesiteni Tupou mo Sisitā Tupou. Pea naʻa mau ngāue pē ʻi Tonga ni. Pea ʻoku fiefia ke mau ngāue ʻi Tonga ni he Misiona Tonga. Mālō. Ko hoku hingoa ko Sisitā Tavo, ʻoku ou haʻu mei Haʻalalo, naʻa ku ngāue he 2014 ki he 2016. Ko e palesiteni misiona ko Palesiteni Tupou mo Sisitā Tupou. ʻOku ou fiefia maʻu pē ke hoko ko e tokotaha naʻe ngāue misiona. Mālō. ʻIo, ʻio. Sai, ʻoku ou fiefia faingamālie kuo u maʻu ke u kaungā poupou he polokalama ko eni taʻu 100 e Misiona Tonga. Pea naʻa maʻu faingamālie ke u ngāue fekau he ʻia Palesiteni Tukuafu. ʻA ia ko e 70 ia Tonga ni he taimi ni. Pea ʻoku ou fiefia ke u kaungā kau fakataha mo hoku kaungā ʻosi ngāue fakafaifekau hono poupouʻi e ngaahi polokalama ko eni e senituli taʻu 100 e Misiona Tonga. Pea ʻoku mau fakaʻamu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. ʻAi ko e meʻa eni tau mui. Lista. ʻOi, ko e meʻa naʻe ngalo ke. Mālō, mālō, mālō. Kau mui na mai fatu. Oh. Some fish. Fish from Mister. Hey. Oh, mohu. ʻOsi, ʻosi. Oh, okay. Mālō, ko e toki aʻu mai kau tama. So. Ke toki tau mai, ʻosi. ʻIo, ʻio. Lole sai. Kai, sai live stream, live stream e leva show he Falaite. ʻIo, ʻio. Oh, meʻa ne fatuta he show. Yeah, still waiting. Thing to do. Any umbrella? Did you guys bring it? Still live? Yeah, yeah. Still? Oh. Ko e tama ena mautolu mau stay ki. Toe hola mai ia. Toe hola mai ki Koloni. I think this is the last one. Hallelujah. Letiō 87.5 ʻi Mālō. ʻIo, ʻio. No. Ko Makais. Even the TV. Okay. So if the museum in New Zealand wanted copies of some of that clips, that documents the celebration, who would we contact? Just contact, okay, I'll speak to the public affairs. Okay. Can I get your contact? Look for umbrella. Look for umbrella. Hei, kapita. Mālō muʻa. Mālō mālie. Mālō, mālō. Hey, hey, man. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō. Sio naʻe tala ai. ʻIo. Mālō ʻaupito maʻu e faingamālie ko eni. ʻOku ou tui ko e ʻaho fakafiefia eni ki he kāinga ko eni. Mau lava mai mei Nuʻusila mahalo ʻe toko 200 tupu. Pea ko e tokolahi taha ia ʻoku mau haʻu ki he fonua ni. Pea ʻoku mou meʻa mai pē ki he polokalama ko eni kuo hoko ko eni, he fakatūʻuta ko ia hala ʻa e Siasi ʻi Palasi ʻi loto Nukuʻalofa. Ko e taha ia meʻa fakafiefia ʻaupito kiate kimautolu. Pea ʻoku ou tui ʻi he letiō ko ia ʻoku 91.5 FM, ʻa ia ʻoku fakamafola atu pea mei he ʻā ko eni ʻi Palasi, pea ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia ia, ko e fuʻu kakai ko eni mahalo ko e toko 20,000 tupu eni, ʻa e fonu ko ē neongo e kiʻi ʻaluʻalutāmaki mai he taimi ni, ka naʻe malū ʻaupito ʻa e fakatūʻuta naʻe fakahoko. Pea ko ia ʻoku ou fakahoko atu pea mei he letiō ko eni, e faingamālie ki he kāingalotu kotoa pē Siasi, ʻa ia ʻoku nau kau fakataha mai, ʻa e toʻunga fakafaifekau, ʻa ia ko e Misiona Tonga. Pea ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e faingamālie ko eni, fakamālō ki he letiō, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau tataki ʻa e polokalama ko eni, ke ʻoatu ki hotau kāinga ʻi Nuʻusila, kae pehē ki he tapa kotoa pē ʻi muli na ʻi he ngaluope, ke mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko ia, ʻa e fuʻu kakai tokolahi fakaʻulia. Pea ʻoku ou tui ko e fuʻu kakai ko eni he pē ʻosi ki tuʻa ʻenau foki mai mei loto Palasi, lava e fatongia ko eni, ʻa ia te mau hoko atu ki he ngaahi polokalama ʻi he efiafi ni, ʻi he ngaahi toʻunga fakafaifekau, pea mo e ngaahi polokalama kehekehe. Ko ia ʻoku ou fakamālō kia Sione Langi, ko e faingamālie ʻoku ne tuku mai kiate kimautolu, ke ʻoatu ki Nuʻusila, ʻa ʻetau polokalama ko ia ngāue fakafaifekau. Mālō ʻaupito. ʻIo, ʻio, ʻio. Thank you, thank you. Mālō Faimaola. ʻIo, ʻio. Mālō Faimaola. Everyone's out. This way, it's on. I wanna find out. Oh, yeah. ʻOku maʻu. ʻOsi. Okay, battery's running out, so, yeah. Ito me maka. Roll. Roll.